Amigos, ¿qué tal? Hoy día les voy a preparar pescado en salsa de espárrago, para lo cual he apimentado mis presas de pescado y estoy procediendo a freírlas en aceite caliente. Vamos a darle vuelta a nuestro pescado para proceder, una vez que estén fritos, a preparar la salsa que los va a acompañar. Vamos a echar nuestro espárrago que ya hemos sancochado. Echamos sobre aceite caliente. Lo hemos sancochado y a la vez lo hemos retirado, y para que no se termine de recocinar le hemos puesto hielo y lo hemos dejado en la nevera un rato para que conserve su color y su consistencia. El caldo que hemos hecho para hervirlo le vamos a agregar un poco de leche y movemos. Vamos a esperar que bote hervor y ya estamos. Amigos, hemos disuelto un poco de harina y vamos a agregar a nuestra mezcla. Al disolverlo no deben quedar grumos, traten de disolverlo lo más que puedan. Vamos a dejar que bote un hervor y vamos a proceder a emplatar. Miren, amigos, cómo ha quedado nuestra salsa. Ahí están nuestros espárragos. Miren la consistencia. Y bueno, vamos a verter nuestra salsa sobre nuestro pescado y procedemos a echarle la salsa encima de ella. Como ven, amigos, este es nuestro plato: pescado frito en salsa de espárragos. Es un plato muy sencillo y muy agradable. Espero que lo disfruten, prepárenlo y será hasta la próxima.